Шулай итеп, котлы урында
Қауымы, ен кем? Мен Шәулә. Тарих Шәуләһе. Тарих Шәуләһе. Ие, тарихты күҙәтә. Кешелек тарихын мине һеҙҙең башҡорттарҙың тарихы ғәжәпләндерә. 100 йыл эсендә киҫтәләгән тапҡыр баш күтәрәһегеҙ. Тик һәм һигеҙ тапҡыр. Эйе, һикән һигеҙ тапҡыр. Һәм нимәгә тыныслана алмайһығыҙ, Халҡыбыҙҙың тарихы. Бер халыҡта ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә шул тиклем баш күтәрмәгән. Башҡорт халҡы күп тапҡырҙар ҡулына ҡорал алған. Ниңә? 300 йыл халыҡты таллау, йәберләү. Нисек түҙгән быға беҙҙең халыҡ? Нисек сыҙаған? Бына 1700 йылдар башҡорт ерҙәрендә яңы заводтар төҙө башлана. Йәнә талау, йәнә башҡорт ерҙәрен тартып алыу. Данлыклы заводчик Дементьевті біздің яқтарға. Ялмыш алып бері Сергей Федорович. Кистелеген завод хужағы язмышқа бойғына мекен. Һеҙ бит Апҡаны балаты кирегә бұрған кеүек, үҙегеҙ язмышты теләгән яҡҡа алып китәһегеҙ. Дөрөҫ, язмышҡа бойғаны ул дөрөс ат түгел. Бына батша указын тотоп килдем. Указ? Ниндәй указ? Ағайдел бойындағы алты ауылды Ырымбур яландарына Қазақстан сигенә күсерергә. Ни өсөн күсерергә? Башҡорттар бына риза булмаясаҡ. Илгә тимер кәрәк. Уралтау итәгендә бик бай тимер рудаһы ятҡылығы бар. Тағы завод төҙөргә итәһегеҙме? Дөрөҫ һиҙенәһең, Сергей Федорович. Эргәлә күл, йылға, быуа быуырға була. Заводҡа. Ә иң мөһиме ҡабатлап әйтә. Илгә тимер кәрәк. Шул заводтар тип, күпме ерҙәрен тартып алдыҡ башҡорттоң. Уралтауҙың буйына заводтар төҙөйбөҙ. Башҡорттоң түҙемлеге сигенә еткән. Уларҙы саҡ тотоп торабыҙ. Инде ерҙәрен дә тартып алһаҡ, белмәйем ни булыры. Мин һине аңламайым, Сергей Федорович. Һин нимә? Батша указын үтәмәҫкә итәһеңме? Үтәйем. Әмәйсә булдыра аламмы ни? Тик башҡорттар тағы баш күтәрһә, һеҙ бит ҡасып китәһегеҙ. Ә миңә йәнә улар менән һуғышырға? Борсолма. Батша был яҡҡа бер нисә полк һалдаттарын ебәрергә һүҙ бирҙе. Башҡорттарың бер ҡайҙа ла бара алмаҫ.
Патша указын. Үтерге тиіштер